540 e folofola himi ke tau hiva. ʻE, ʻe, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō. ʻIo. Kuo hao atu ki he langi pe ʻe fēfē ʻenau nofo. Sio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi pe ʻe fēfē ʻenau nofo. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? ʻIo. Te nau tali mai, ko e tātāne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Te nau tali mai, ko e tātāne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. ʻIo. ʻO fou he ʻuma mahini ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki he tofa hotau hala. ʻO fou he ʻuma mahini ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fisiʻakau, ʻoku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. Kae ʻoiauē, tukuange ʻa kimautolu ʻEiki, ʻoua ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau, ʻoua ʻe ʻEiki Māfimafi, ʻoua ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi ʻEiki ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto, kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau mohu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Fakamolemole atu, ʻUlumotuʻa, ko e taimi eni ke fakahaʻele ai ʻa ʻEleni ʻo Mana ki hono fonua kelekele. Kole atu ki he punake, ko e taimi pē ʻa e fakahaʻele, ta hua mai ha tau himi. Fou. Fusi ke mafao. Haʻu foʻi taha ki loto ki hē. Taha mai pē, taha mai pē, taha mai pē. Ko ia, haʻu leva ai. Ko e fakaongo ʻe angi, mo holomui ki muʻa e strap ko ē. ʻE angi fefine, she's gonna contact you guys. Hang on, this one here. Is it balanced? And slowly. Yeah. That's right. We need one to come and pull it out. Yeah. Okay. Take the snake off. You pull that side, I'll pull this side. The steel. Yeah. Okay. Take the snake. Hold it, hold, hold, hold. Together. Slowly together. ʻAlu, tokangaʻi. ʻI tai mai muʻa. Tuku hifo eni, tuku hifo eni, tuku hifo eni, tuku hifo. Tokangaʻi. Ei, ʻalu leva talitali muʻa, tuku hifo eni, tuku hifo eni. ʻAlu hifo. ʻAlu, ʻalu. Pull from the left, you boys. Pull. Let go. Pull again. Ko e meʻa ʻi he finangalo lelei ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie siʻotau tokoua ni kuo hiki ni, ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau, ka ʻilonga kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata, ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui, ʻa ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni, ke ʻalaʻanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni ʻoku monūʻia e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola e Laumālie, ʻio, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo. ʻA ia ko e toetuʻu mo e moʻui. Pea ka tui ʻe ha taha ki ai te ne moʻui neongo ʻene pekia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne mate taʻengata. ʻOku mau fakataufolofola atu, ʻe Tamai, kole ke ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ka mau ka hiki he moʻui ni ke mau mālōlō ʻi heʻene ʻAfio. Pea ka hoko e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, ke hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu, ka mau maʻu e tāpuaki ʻa ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻomi kiate kinautolu ʻoku ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona, ʻo pehē, ʻOmi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo tokateu maʻamoutolu talu e tanupou ʻa māmani. ʻOfa mai ʻe ʻEiki, ko ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻo ʻomi ʻa e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. Ke tau fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tutuku ia pea mo e fakatahaʻanga ni ʻo naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. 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 Mālō. Kaleʻakau. Kaleʻakau. Meʻa taʻahine ʻEleni. ʻEleni ē. Tofa ʻEleni. Kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Fakatapu heni ki he fale matāpule kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Fakatapu atu heni Faifekau Sea, kae ʻumaʻā e Faifekau Pule Vāhenga Tonga ʻi Maʻananga. Faifekau mo e kau sētuata ʻo e siasi ne ʻofa ʻa ʻEleni. Mo kimoutolu naʻa mou kau ala hono fataki ʻa e feilaulau malanga ʻo e ʻaho ko eni. Fakatapu atu heni ki he fahu. Fakatapu atu ki he taʻahine ko ʻEleni, ko e pekia. Fakatapu ki he uitou kae ʻumaʻā siʻi fānau mo e fanga makapuna. Ki he ongo fāmili mo e maheni mo e kaungāmeʻa ʻo e fefine ko eni. Ka tuku muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke fakahoko ʻa e fakafatongia he houa ko eni. Taʻahine ʻEleni, kole fakamolemole atu. Kiʻi toka pē muʻa ha lau miniti. Kae tuku ke u hanga ʻo fakamālōʻia e ʻofa ʻa e siasi mo e faifekau mo e kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku nau nōnuku ʻi he kelekele ko eni. Faifekau kae ʻumaʻā e siasi mo e kāinga ʻofa mo kimoutolu kotoa pē naʻa mou toutuʻa e ʻapitanga mamahi talu mei he ʻaho ne hiki ai e fononga ʻa e fefine ko eni. Moutolu naʻa mou tapa mai he ngaahi meʻa kehekehe, fakasēniti, fakakoloa, fakameʻatokoni, matalaʻi ʻakau mo e hā fē ʻa e meʻa naʻa mou fotu mai mo ia. ʻOku ou loto fakafofongaʻi atu e toenga e fānau kae ʻumaʻā e fanga fakatatehina ʻo ʻEleni, Palahame mo e toenga e fanga tokoua. ʻIkai ke maʻu ha lea ia ke fai atu ʻaki ha fakamālō. ʻOku hounga ʻaupito, ʻaupito kiate kimautolu hoʻomou touaki naʻe fai. Ko e koloa pē maʻu atu, ko e fakamālō pē. ʻOku ʻoatu e fakamālō fakataha mo e kole fakamolemole. Kapau muʻa naʻe ʻi ai haʻamau tō fatongia ʻe fehālaaki mo fakakaukau, mau hūfanga atu he malanga mālie ʻo e ʻaho. Ko siʻomau ngataʻanga ē. Ko siʻi ngataʻanga pē ʻo e fānau. Fakamolemoleʻi kimautolu. Naʻe ʻikai ke tuku ha lelei, ke fai ha kovi, ko e ʻosiʻosinga mālie pē. Mau kole atu. Ka ʻi ai ha kovi naʻe fai, ko ha tōnounou naʻe hoko, tuku muʻa ia ke ʻalu ia mo e ʻaho. Ka te mau kūmuni e koloa mahuʻinga ʻo e ʻaho. Naʻe fakahekeheka ʻaki e vaka ʻa e fefine ni. Ko e mataʻikoloa ia ki he hiki fononga ʻo hoko atu ko eni. Ko e fakamālō ia ʻoku fai atu kiate kimoutolu hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni. Ko e kole atu faifekau, kae ʻumaʻā e siasi, mo e toenga e maheni, kimoutolu hono kotoa. Fakaʻatuʻi ange muʻa siʻoku tōnounou, mo hoku vaivai, mo siʻoku masiva. Tuku muʻa ke fai ʻaki pē ʻaho ni pea tau mātuku pē ko e tuku ʻaupito. Tuku pē ke kau tautonu, pea mo kātoa ki Haʻa Havea Lahi ke ne fakakakato e ngaahi fatongia. ʻOku pehē e lea mo e fakamālō atu kiate kimoutolu, leveleva e malanga, tau atu.